Kaito kaham bini khairokma hamjakma paiflaya. Keplai zora, morok zora, te belai special. Faidi o zora kahamo kaito ni kok bai kuplong lai nai. Te keplai ke. Yes. Kaito ni koko kuplong wani yagulo. Keplai ke ya prishawi kaito ni mongna susung kutru klai lai nai. Haklayo kaito ni hamari bishingo. Bini kangkong tolawo. Shaklomo. Belai ke leng lawi. Khasrangjak tongthokjak mangmang ngnahanai. Saiman di nang Erengya nang Phan Gwnang se. Hallelujah. Okogno nang tapok di. Okogno okay nang nori yapri shanata thangdi. Okog tamong ke nang Erengya nang belai Phan Gwnang se. Kebangma borok nono sanai kebel. Kebangma borok nono sanai chugya. Kebangma borok nono torthung haikaba keplaying thung musung jaya. Bo mode musung jaya. Bo tamusa ya abuya. Nang saimandi kaitor nono ereng ke senam liya. Kaitor nono belai Phan Gwnang ke senamu. Hallelujah. Nang belai Phan Gwnang se. Nang belai hamsa jak se. Praise the Lord. Nang je Phan Gwnang mani obo belai porikha aboni bagi buya. Nang je tini Phan Gwnang mani obo rang tongo aboni bagi buya. Nang je tini Phan Gwnang mani obo okay sangsaro mungsasuk nini position kaham nang mankha aboni bagi ya. Jishu Kristo tui amusiki nang qualify nang jak tabuk. Jishu Kristo tui amusiki nang hamsa jak. Amusiki Phan Gwnang. Hallelujah. Oro busuk lekha porijak busuk rang tong bo position o sangsaro abo matter khlaya. Nang Jishu Kristo tui kubui no belai hamsa jak. Belai keplai. Belai Phan Gwnang thayo. Hallelujah. Ambagin saksana takul sidi. Saksana masang jagya suk jagya tang sidi. Okay, sakupur, sakosom, bara, kolok, rongo, sia. Abhai hanai nang sak no complain tar sidi. Okay, nang o jorao nang obono saiman sidi. Nang complain renai bodolo liya. Nang tabuk already keplai bodolo se Kristo Jishu bai krengai Phan Gwnang thayo se. Amen. Hallelujah. Nang belai morok te belai hamsa jak. Kaito kaham. Bini khairokma bini hamjak marok paiflaya. A paiflaya bagino amsu position kaham no sengmano. Kaito ni hamjakma paiflaya. Kaito ni khairokma paiflaya botsung no naikol phlai mang tongo. Hallelujah. So belai hamsa jak. Belai hamari gelang. Abahai position se sengtabo. Fadi tini live session belai dynamic na thangi tongo. Kaitor bini keplai kok bai kuplong khlai nani bag ready. Jora sana sanami reka. Kodaku ke share khaira layana. Kodaku ke chini takok bukok mare kiching jati masak rong ni thani tuniri layana. Bo khana ke ba hamari bini khana ke ba nang okay chai tokha tei share khalai kha. Okay. Kaitor kok no kathang keplai kaham ni saiman man bagi. Aboni bagi ni bagi le hamari tongo. Aboro khana ke bobo hamari man ka khana ke ba. Nini hamari le tigno tongo. Fix. Abon te ke shegi manya. Fadela ba khuluk la yana. Korok se share khai ready. Abong kan ke Luke chapter 10. Luke chapter 10. Luke chapter 10 verse ke 1.
The Lord now chose 72 other disciples and sent them ahead in pairs to all the towns and places he planned to visit. 지수 그리스도 탕나흔의 완숙작 아바하이 타요. 거렁이 버즈렇게 이렇게 비니샤그리 럭너로 허카. Hallelujah. Praise the Lord. So tamka, these were his instruction. Tam instruct hakiabo. The harvest is great, but the workers are few. So pray to the Lord who is in charge of the harvest. Ask him to send more workers into his field. Tamo, Jisu Kristus sekangbaria tanah ni chongjak abahai tayo. Yes, abahai tayo. Korongni ke bini sagri rokno rohorka. Tangai, koto maka hamno. Ama tangjak mung kokno, okay, tunai rina ni bagai. Tamo, mai kumun ke kebang ma, tabo ranai sikeri. Ranai kisha. Keriya kisha. Okay, abakan verse 2 sujak tongo. Tamo, the harvest is great. Okay, but the workers are few. Mai to kumun kebang mano. Rawi dolbi shungo da fainai bor kisha. So, tamo, kok botoma kok bokiri kok tamo hunke. Sengsani koroksa borok. Kevo fano ozuggo ni kri. Kevo fano chugya ni kri. Kevo fano shia ni bukri. Te kevo fano. Okay. Butharzak na ni bagay sanam jagya. Tamo hungkangke. Or direct sawirka. Mai kumun. Means no nung already jishun tuibay kathar klaijak. Nung already jishun ibahan sekakzaki kaham klaijak. Already nang belai better hamsajak hamari gnang position. Okay. Koroksa sungsani borok joto belai special. Abun bagai tabuk o maikumur mane special. Maikumur mane bini joggota mungkin nogo paidani, nogo hap paidani, dori singo sok paidani. So koroksa sungsani joto borok no tabuk joggo hamsajak te hamari gnang. O borok tabuk boze joggo ongka, boze kahamongka. Boze kathar kabo saiman yangi tongka tangai bono sawiri nai. Okay, bono chubanai abahai borok nangi tongo. Kokhe abose. Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham. Tam kok kotoma kaham mani obono. Borok nijije already better position to paijaka abo saiman ya. Jishuni tui kathar khlaijaka abono saiman yangi tongka. Bo already motangjak position bo abono saiman yangi tongka. Okay. Bo saiman yan bogai bo abono goshiman yangi tongka. Okay. Am bagino kothoma kahamlo tuniri yani bagai Jisu Kristo bini sagri rokno bozro koroni ke boje thana hni tongmani town rogo te kabangma thayo rohorka thangdi. Tangi borok no kothoma kahamno tuniri sidi. Hallelujah. Tangin mane maikumul kabangma maikumul mangse ready mang joto no tabuk tangi rawinai simisenango. Hallelujah. So tamung kaburi yagulo. Okay. Now go and remember that I am sending you out as lambs among wolves. Okay. Sial kabang mani bisingo ang mera rokno rohorma haiken rokno rohori tongo. Min sagri rokno sawi tongo. Tamo sial kabang ma bisingo mera aba haiken rokna ang rohori tongo thangdi. Kogda buzi ka tamoro. Okay. Mai kumuno tiar mangno haipano nung tiarang ka ni tangi sawinani nung soy hamsaja hamari ganangse kay dono hamsam o koglo tangi saitini wo
kogno tuni tiniwo tamo hongke abo mera no sial kebang mani bisingo tuni rima hai. Okay. Tanghin male sengsar daily ready borok kaham rokno choprok nani. O sengsar tiar tang male soitan khoroksa o borok munishu sanamjak kaitor bai sanamjak rokno lama koror nani wathar nani te bini faisingo talangna bagui hopung sapung thuyawi bo chaitok phlai mangna tongo. Okay. Sabuni bagin tamo o sengsaro nung bobahai position hongke sial kebang mani kecharo basajak mera haisi nung. Nini gana gini tamo hongke sudu problem. Nini gana gini tamo hongke sudu hamya. Nini gana gini tamo hongke sudu soprenai. Nini gana gini tamo hongke sudu musunai. Nini gana gini tamo hongke nono soklainai. Nono kusuk kathung musung jagi abahai. So nini gana gini abahai bang. Sengsar sa abahai. Habo kaisa thaini kog abahai. Bebak thayon abahai. Abisingon nung. So busuk challenging. Okay. Hallelujah. Sabuni bangin no. Kaitor. Chungo. Belai special kaya. Belai chukjak kaya. Hallelujah. Praise the Lord. So bini sagrok no bo. Abahai kena sawo thangli. Angmarok no. Sial of bisingon mera. Abahai ke rohori tongo. Muito naradi. So don't take any money with you. Rangkala nanya. Nor a travel bag. Bag butulang nanya ni so. Nor extra pair of sandals. Okay. Extra juta. Yakla puning tulang nanya. And don't stop to greet anyone to the door. Tinung je thai thangi to aram thangli. Lama kecharta pa thangli. Okay. Tam sawi to ngoro. Kai to ne hani bagay sungsan ni rang nanya. Kai to ne hani bagay sungsan dress nanya. Kai to ne hani bagay sungsan ni yaklap te sungsan ni kabang protection. Amo nanya. Te obuni bagay ke khoroksano molina nanya. Te khoroksano tamnai nang kai to ni slek kabang importance ro thai kri. Ambai tabu thak din jo thani nin samung nang thangli. Hallelujah. Praise the Lord. Tong thok jak mang nable. Mani di tong thok di. Hallelujah. Tomung no nin thani book sangi tongke kiri jak nai buya wana jak nai buya sunro jak nai buya. Nang right jagaos tongo. Nang sengsara book samane nang kaitar kuplong ngai mano. Jebrok sengsara kuplong kaitar kuplong ngai manya. Jebrok sengsara belai paileng jak bo kaitar paileng phai manya. Jebrok sengsara amusugi engage sengjak bo kaitar phai engaging phai manya. So nang sengsara book sangjang ke nang right jagao no. Gerei mungsapa na ke nang right jagao no. Tabo nang kaitar kuplong ngai mano. Amang itam sa nin to mon extra juta tongka tatalang ni sao. Extra rang ni talang nanya. Lama karo extra borok bai kuno ama ni conversation kok salai time waste khanga nanya. Nang je thayo thangi to ara thangdi. Je borok ni thangi to ara thangdi. Thangi ni je samo. Nang je dagi jak mana abno fulfill klai di. Hallelujah. Yes, tini kuma borok akai to ni slai lama kecara male ben ke borok no bele importance ro. Ambagi je purpose ti kai to nono ano choose kai kya anoint kai kya a purpose ka abo fulfilling yango reason ke kecar ma jani borok no bele importance ro kai to no khaksa phasing ri ro hormani bagi nangang abo hayang klai thikri kai to kaham. So yagro tamungka whenever you enter someone's home, first say, may God's peace be on this house. Tamsa nogo korokso singi nogo tomuna habuika. Habana shebman kanke ba. O nukungo khaksang ma. Kuplong ungtang. Kasang dodor hamari kuplong ungtang. Okay. O nukungo khaksang ma hamari kuplong ungtang. Oba hake nang declare klagi. Boshi dini shaw. Amen.
Tango kong sa, nung Phan Gwnang, nung chongjak, nung kaito nukung ni se, bai thang kaito bai nung kathar khlaijak. Bai thang kaito bai nung kaham khlaijak. Bai thang kaito bai nung Gwnang khlaijak. Bai thang kaito bai nung bini nukung ni khlaina jak. Nung belai special Phan Gwnang. Koroksa sung nukung tangi tam sawi nai, nukung hamsa jak seni nung sawi di. Haha. Hallelujah. Nukung hamari Gwnang seni nung tangi sawi di. Nini right tong, nini odikar tong. Hallelujah. Dini kuma borong manno amang sisai tongma. Piaba nin thani ke renani odikar tongo. Thangdi. Nang thangdi je nukung thangara thangdi. Thangi sawidi onukung hamari Gwnang nukung. Onukung kaitor hamzago. Onukung hamsazak. Onukung belai kena special. Thangdi. Sadi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaitor. Nono. Ano. Jungno. Belai ke hamzago. Thangdi sawidi. Nin thang odikar tongo. Nang mitak bakata mitik di hakaba. Nang saksana ozub go tangjak di. Nin thang odikar tongo. Kaisa nukung no. Hamsazak nukung ni sanani. Koraksa borok no. Hamsazak hamari Gwnang ni sanani. Okay. Tabuk tamli sa yagulo. If those who live there are peaceful, the blessings will stand. If they are not, the blessings will be returned to you. Wow. Nung hamsazak ni samase uma. Borok sa sazak yadano. Nung sabora ano mahige sanay. Nung hamari Gwnang ni sajak mase. Nung sabo. Kaito nana hamzago masa zuta tu siri pirego. Kaito nana kairogo, kaito nana hamzago. Jishun tibe kathar khlai kya mase. Nono sa sajak liye. Nono nasle mangs tong siwo. Okay. Nini mukak salanya mo sungjak liya. Nono rus reflex siwo. Tamsa. Nung hamari Gwnang ni sama sa borok hamari Gwnang no goshina na ya. Bini hamari nini thani return ngi sok pai dai. Nung hamsazak ni sama sa borok hamsazak no goshina na ya. Hamsazak nin ro phai sok pai dai. Hallelujah. Ahum bagi na kuno loss kre. Koto makaham kaito ni ko apply. Aro kuno loss kre. Nung to hamari mani tongo te korsana tangi sawi kya. Boba hamari manka nung manka. Te korsana tangi sawi masa borok ni kong na accept siklanya na ya. Jishun na hamzago masa bogoshina na ya. Jishun thibe nung katharang kama bogoshina na ya. Poito klaya. Jishun ni bahan sekak zama ba ham kama sa bogoshina na ya. Jishun Gwnang ma nung Gwnang kama sa bogoshina na ya. Ke problem tabuk sob ni ba. Nung tu kubi nung tangi sai keble. Nung ter borre ding ka ni tangi sawi bono matangjak mungno ya phana bagis thangle. Tabsa borok goshina na ya. Problem sob ni ba. Aje goshina na ya binji problem le. Abuni bagay ja boya sagli aba bini bantare dikhlai jak mani hamari. Abuni ni sinai. Boya sagli dalai ba bini bagay kathar je ready khlai jak mana kathar te bini thani boxing jak sinai. Boya sagli dalai aba bini bagay Gwnang ready khlai jak mani Gwnang ni no transparent sinai. Okay. Bini thani jo to kai to ready khlai mani abono boya sagnas nailia goshinas nailia ba return ngi ni thani o sok pai sinai. Hallelujah. Amal koroksa sungmano saja gyangi tongo. Bengai tongo. Kamnardi, kampronar dia borok no. Boto reject khlai ro horo bini hamari no. Sopai makadin thani o adangi ro phayo hamari ro. A blessings ro. Hallelujah. Praise the Lord. Sabun bagan kai to ni kok share khlai mani benefits mise. Yasa gya goshina ya ke abo return ngi nin so sopai nai. Loss borok ni se. Nini kun loss kare. Nini kun loss kare daily hamari. Daily blessings. Hallelujah. Sabun bagan koroksa suno malai ke sadi hamsazak. Koroksa suno malai ke sadi kaito nono belai hamzago. Koroksa suno malai ke sadi kaito Jishu Kristo tin nono kathar khlai kya. Koroksa suno malai ke sadi kaito Jishu ni bahan suka ke nono kaham khlai kya. Koroksa suno malai ke sadi nung belai hamsazak hamari gina. Kaito ni hamzak ma pai flaya. Okay. Hamzak mong bai ke bono hamzago. Sadi. Koroksa suno ni nukong thangke okong sadi. Koroksa suno malai ke okong sadi. Supply mang no tongdi. Okay. Aze ongkhormani kaplai kok no je yasak na rak hamsajak. Kaplai kok no goshina na borok hamsajak. Hamari borok ni molbrum ni langma borok ni. Goshiwina ya reject khlayo mane no abon nini. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amuni yaglo tamsa.
Okay. Yang aseng muptang di. Jesar mani cadi. Okay. Borok kamu mungsa saksa mung kaham paru cadi. Aro hesitate tang di. Ish. Aba hai rokni complain tar di. Cadi. Je ya farmani cadi. Borok je nono naikol mani naikol jak mo naikol jak di. Nang asek keplai kokno morok kokno mathang jak mung kokno su tuniri mani ba nang masarani joggo. Nang bisna kahamo thunani joggo. Okay. Nang mung kaham khara jaknani joggo. Nang chamung kaham char jaknani joggo. Nang kothoma kaham tuniri kha. Nang kothoma kaham ni bagai nang khoraksasani nukhongo thango. A borok nora hamjagi charo khanro naikol ongke chadi nangdi naikol jakdi. Abono tui nang complain bo tardi tui nang abono accept khaya tangdi accept khlaidi. Tangna khoroni benefit. Nang kheba keplaja tuniri mani bagai benefit. Bokheba nono kaitani borok ni yasak mani bagai benefit. Tangla kaitoni borokoni tui khananai bo hamsajak. Kaitoni borokoni chamung kaham charanai bo hamsajak. Kaitoni borokoni saimanai aborokno yasaknai kebaknai okay nukhongo jagaranai asuk thairanai aborok hamsajak. Kini fasintini benefit. Nang keplaja tuniri ma bagai nang to keplai jagao a keplanyo yasagai nono accept khlai samung kaham nangmung kaham tongthai kaham yafanai aborok bahaini benefit. Babaini fasingoni benefit. So aboni bagani kebono reject tak khlai samung kaham yafarka chadi namung kaham yafarka nangdi thotai kaham yafarka thudi. Hallelujah. Praise the Lord. Tangma nang special. Nang belai special nang abno saimandi. Okay. Tini sengsani kebang mo borok tongo. Okay. Belai dak kebang ma. Saya kebang ma. Haipana bose busuk se respect borok man. Nang to kaitoni busak kaitoni nukungni. Nang teibo kebang respect borom manani joggo. Chamung kaham chara jakani joggo. Asuk thai kaham asuk rojanani joggo. So nang saimandi nang hamari ganang se. Nono khoroksasuk reject khlaibo nang hamari ganang. Nono khoroksasuk accept khlaibo nang hamari ganang. Nang babaini faisingtini hamari ganang. O hamari abo kemanai jat, komonai jat, pai thanai jat hamariya. Tongphlainai jat hamari se. Amen. Hallelujah. So tamungkha abaken saka heal the sick. Hamia tongkaba jisung mai hamrodi. Okay. Sadi borokno kaitane ha sampaka. Ojora kaki phila jora. Ojora tiakuk ketongani jora. Hallelujah. Praise the Lord. So yagulo tamungkha as a disciples rok je thangnai rok as sagri rok ang poritongo verse 17. When the 72 disciples returned, they joyfully reported to him, Lord, even the demons obey us when we use your name. Wow. Balai tong thogi Jisu Kriston thani phaisa phaikia. Je akothoma kaham ni bagi barja ya farjangai rok brok thangka kami yung ganangai thangka. Okay. Thangai joto nukhongo thangai kothoma kaham sawikia. Hamyana hamreka. Phala hamyana ruklaikia. Okay. Tong thogi tam sapaikia. Ho subrai. Nini mungno sing use klaimani bai bemar hamya kharka phala hamya kharka a phala hamya rok chini kok makhnaka boroni phan kre chini kok bai ke okay a ongkhormani bukuni kok nini mung use khai sing ti klaimani bagai kharka chini kok khnaka bro tongthokjak lai suka okay tongthokjak lai suka yes nang jefru jisuni mung bai keplayo tongnai kahamo tongnai hamario tongnai Bemar kriyo tongnai problem no nori rohori manai samung sayano chari manai phala hamyano crowd ni rohori manai tongthongnai blo obviously tong jang lekhe borok bo okay sagri rok also borok ni sago keplai tong borok sai manya jefru jisu christ borok no bar ya phaka thali use khlai nong thali phan tongmani use khlai thangni sawidi borok thangka sawikya phan borok phunuka apur soitan khanka okay belai tong jaka borok ni sago phan tongmani abono borok saiman kate use khlaiman mani bagai yagulo tamungkha yes I told them I saw Satan fall from the heaven like lightning look I have given you authority over all the power of the enemy and you can walk among snakes and scorpions and crush them nothing will injure you okay chinthani tam authority tong abahai phala hamyano kasiraptani abahai shaitanno kasiraptani okay rkhlaidani te kaplai khe tongnani te bebak area ono okay
Jisuni mumbai ke kaplai ke yap abahai Phan abahai authority kaitor jungno already ya farza. Amen. Piaba tam saka, but don't rejoice because it will spread over you. Piaba tam sa Jesu Kristo, ta tong thong zak di phola hamia a sakal mata nin ko khna hone tam tong zak bon ta tong zak da bon ti. Rejoice because your names are registered in heaven. Wow. Okay, tam sa rejoice because your names are registered in heaven. Okay, abo Luke chapter 10 ni 20 was sijak tongo. 10 ni 20. Hallelujah. Phola hamia nini kok khna honi ta tong thok jak di. Nung Jisuni mungbai matai hamia re khlai man kha. Okay, bemar re khlai man kha. Okay. Nung kok khna re man kha shaitan no nung ta tong thok jak di. Nin tong thok ma bobo ke ani nini chini tong thok ma bobo ke chini mung Jisu Kristo bai kereng mani bai borok ka talangai chini mung chukna hawo register dengka abon tu si chini tong thok jak nai. Hallelujah. Praise the Lord. Nini tong thok mo ani tong thok mo tamong ke chung tabu kai to no khungni mol brum ni ti chukna hani permanent abo chini tong thok mo matai hamia nini kok khna ka hani mung ta tong thok jak di phola hamia no rkhlai man ka sakal matai no rkhlai man ka aboni bangi nung ta tong thok jak di abwa nini sini mung sabo keplai nini sini mung se Phan Gwnang nini sini mung se keplai nini sini mung se Phan Gwnang nono bo shaitan kusi kiri jago ko mak kharnai ble nono kiri jago ko nini khorang no kiri jago nini khorang khana ka bo mak kharu ablo tui tam tong thok jangnai tongba nung bo keplai sing ka ba nono bo shaitan kiri jangnai ta nung bo keplai sing ka ba phola hamia mak kharnai no nini kok khana kangke aro Jisu ni mung nung use khai kangke ako excitement tong thok jangnai kre tangai tong thok tai ke sing kai ter no khoi kai ter busa mol brumi chukta hani ablo tui Jisu tong thok tai chukta hani ma bagasi shaitan no kiri jago akai ter busa no bagasi shaitan no kiri jago. Hallelujah. Ne borok ka talang khabuni bagasi Jisu bai kereng borok ka talang khabuni chojon tangi kiri jago ke nang kai ter no khungni kai ter busa Jisu bai kereng borok ka tang Jisun thibe ka thar khlaijak Jisu ni bahan chaka ka ham khlaijak abni bagai shaitan no kiri jago so shaitan no kiri jago abno tui nung ta tong thok jak di nung Jisu bai kereng borok ka tal kai ter no khuni kai ter busa abno tui nung tong thok di abno tui nung kai ter mong no ko so khlai di. Amen. Hyper matai hamero norok ni kok mak khana kha hnei ta tong thok di tamukhe chukna haw norok ni mung suijak kha hnei se tong thok di. Yes, nini mung chukna hawo register dengkha nung Jisu bai kereng borok ka tal se nung Erengya nung Phan Gwnang se nung okay loko tam sanona awo ini sini mung slajak ya loko nona tam sawi tong chugya shia hamya loko bonia sakosom makang pathara tam hoinona bor beng tong beng ina redi abo bai nini sini mung slajak ya nung kaham nung Phan Gwnang nung Erengya nung special nung Phan Gwnang nung chukahani nung kaitar busa nung belai keno morok masterpiece nung kaitar mokolo. Amen. So relaxing di. Okay, nini sini mungo tong di nini barza tamo ani barza tamo kothoma kaham no sanani. Okay, a kothoma kaham Jefferson korak sumo sanai tamung nai Jefferson korak sumo sanai a borok yasaka borok hamari manai motangjak mung a borok ni nai yasak liya hangke tamung nai a borok ni manthai hamari abo nini bontok nai abo nini thani sokpai nai. Praise the Lord. So relaxing di continuously fadi a apply tong layane saksana ereng tai engjak lai liya sang apply Phan Gwnang special se. Hallelujah. Praise the Lord. Borono nasler thini mo jora bangla taklai di nini hamjak mo nung tong di apply na nung always phonogoi thang di kaitan mono kusuk khlai di so tinasam sitang